Ini nanti ada 5 hal. Ketepatan ini dawuh yang nomor 5 dari bab kelima. Di sini juga ada 5 dari Umar, sahabat Umar, dengan status hadisnya masih diperdebatkan. Ini nanti yang dawuh Umar sendiri atau dari Kanjeng Nabi tidak dapat dipastikan secara pasti. Namanya nanti kalau pihak yang mengatakan itu dawuh Umar, maka dawuh tersebut nanti yang akan kita baca ini disebut dengan namanya hadis mauquf. Jadi hanya dawuh Umar. Tapi nanti kalau ada pihak yang mengatakan dawuh ini nanti ternyata dawuh Nabi, Umar hanya perantara, maka status dawuhnya adalah hadis marfu. Nah, kok dikatakan sama-sama hadis karena hubungannya sama ilmu hadis, mustalah hadis. Laulat di'ul ghaib lasyadu ala khamsin nafan anaqal jannah. Andaikan Nabi dawuh, andaikan saya itu tidak khawatir dianggap sebagai orang yang senengane ngumbar barang gaib, maka saya bersaksi, saya berani bersaksi bahwasanya ada 5 golongan yang mereka itu dipastikan sebagai ahli surga. Artinya berarti kan Nabi itu takut dianggap ngumbar barang gaib, maka Nabi tidak berani bersaksi. Yang jelas ini dawuh Nabi, intinya niku kelima kelompok berikut nanti adalah orang-orang yang mempunyai jatah tersendiri untuk masuk ke surga. Yang pertama al-fakir sahibul ayal. Pertama adalah orang yang fakir, orang yang tidak mampu tetapi tetap hidup bersama keluarganya. Dia usaha banting tulang, lagi dalilnya mau nyambut gawe. Jadi orang kok wiritan wae ben teko dhewe duwite blok teko wong ya ora enek critane. Pokoknya dengan dasar niat tomah ngono kuwi ya serang metu-metu gambaran. Tenang nggih. Siapa saja kok? Iyal itu siapa? Iyal itu adalah orang-orang yang wajib dinafkahi. Yang pertama contohnya adalah abdi. Abdi itu statusnya zaman dulu itu budak. Kalau sekarang pegawai tidak cocok dikatakan abdi. Statusnya abdi kayak pegawai, karyawan yang bekerja di rumahnya itu mboten koyok abdi, mboten koyok budak zaman dhisik karena hubungannya beda. Lek pegawai itu bahasanya kodim lah atau gimana. Wa imraatihi dan istrinya wajib dinafkahi. Wa waladi as-shaghir dan anaknya yang masih kecil. Iki sing perlu diangen-angen kanggo sampean kabeh. Jadi anak itu wajib dinafkahi bapak itu sebenarnya sampai batas balik tok. Jadi sampai gak balik, itu saja wong tua itu tidak wajib nafkahi, apalagi di Arab mentolo-mentoloan. Nggih, dicul-cul ben iso mandiri. Dalam satu sisi itu nanti anak juga punya posisi tanggung jawab, kedewasaan yang lebih cepat daripada anak sing sampai gede sampai tua dicekoki terus karo wong tuane. Enggak dinalani sampean kuwi wis gede, sampean kudu wis mulai mikir. Ya minimal itu kalau zaman saya lah mikir lah orang tuanya itu statusnya kayak apa. Jadi tingkatan ekonominya orang tuanya kayak apa itu harus dipikir. Iku wis apik zaman saiki. Orang kok kudu nyambut gawe. Apalagi sampai bisa nyambut gawe dhewe itu wis apik kok. Zaman dhisik wakeh. Zaman dhisik itu para-para kiai, para santri. Zaman dhisik yang masih nyantri itu rata-rata mondok itu budal cul-culan. Enggak enek istilah apa jenenge sangu teko omah iku gak enek kiriman. Wis nunggu nang pondok itu karo nyambut gawe dan lain sebagainya. Justru sing ngono kuwi iku lho sing dadekne ilmu iku tambah manfaat barokah, tambah cepet dadekne napa lek ngarani kesuksesan. Di contoh tak contohnya apa mah? Ya saya takel sirot. Dan selama mondok di Lirboyo, kemudian pindah di Timur Tengah. Kita mikir beliaunya profesor doktor, mikir wis dadi diundang rono rene negara ndi sih kurang tau dikunjungi karo Said.
Lah pas S1 di Timur Tengah itu bilangnya tuh jadi buruh. Jadi buruh ning toko kain. Jadi buruh manol musuh-musuhi. Lah ngene kuwi rekoso-rekoso dadi pinter ngatur waktu, dadi nek barokah usaha dhewe. Ora ditransfer teko omah, ora dikirim teko omah. Lah iku maksudku nek sampean kabeh itu minimal iku lek wis balik itu wis kudu mikir lah wis gak usah golek sangu titik-titik karo wong tuwa, tak golek sangu dhewe belajar. Sama duwe HP, nyekel apa jenenge nyekel HP semuanya serba online. Modal wis cukup kanggo aku. Apa dagang, ora kudu sama aja produksi, muncalne barang kok sampean duwe kanca dagang ini, bakul es, mau es tegan. Sampean gak duwe tegane mek bantu ngupload tok. Ya kan? Ke status, kemudian kok paruding mau ini rego dari kono 5.000. Kemudian Mas tak bantu promo yo, aku jadi rego 4.000. Kok sampean ngedolin 5.000 kok sing 1.000 gak aku. Itu jadi namanya arek wis mulai mandiri. Lek kancaku Sumbersari sing tak akoni mandiri kecil tuh Adi Fitriatan Mulyo itu. Kit mulai sekolah itu konon ceritanya sebelum Sumbersari, kit SMP itu nang apa jenenge kalau sekolah itu gowo dagangan kok teko omah. Jadi bapak itu jual madu, jual kates, budal sekolah kalau gowo kates karo gowo madu. Cerawakmu iset ini kan gengsi dak kori yang dikon anak kori kok kali salah kula apa dodolan kates iki gengsi lho ya. Lha iku jenenge namanya sombong ya ngono kuwi ya. Kalau tidak bisa kon nang kandangan karo kon gowo apa jenenge kangkung ngono gelem gak bisa. Wah, make up tebale 2 cm wong gowo kangkung make up kan gowo kangkung lah ya. Turun derajat aku iki. Lha iku sama tangan-tangan lah tradisi. Artinya itu sajane wong tuane awake dhewe nang Jawa iku wis munjuli awake dhewe lho. Misalkan gak beda karo wong tua kebangetan ada nang Jawa iku. Dhewe wis SMA, wis kuliah dibayari ya kan. Panggaran bener karo wong tua iku. Ya satu sisi itu napa lek karani wong tua dhewe sing salah didik. Artinya kudune arek wis umur sakmene kudu mulai dibelajari mandiri. Ternyata tetap ya kan tetap dicekoki wae ya akhirnya ya maulah jadinya anaknya mental terus disokong sama wong tua sampai rabi kuwi rabi tidak ganti wong tua lek kanggo arek lanang itu ya gak pantes blas pemane sampai kanca-kancane urunan gawe golek mahar dhewe kan ya temen-temen rabi kancane urunan gawe mahar lek temen-temen kalau usah rabi ya modal apa jenenge modal uleg-uleg tok rabi gak usah rabi kuwi. Wes lha ya. Iku realnya kita muni ngene lho. Dadi lek kalau sudah waladu al kabir lek anak sudah dewasa iku wong tua enggak wajib nafkahi. Cara tak contohne ora kok ngapi-ngapi aku gak. Aku selama langsung bersari kan gak tahu ya disangoni abah, gak tahu jalur sangu utama dengan sampai iku mau ya sakjane gare gak patek seneng jajan ya gak patek jajan, gak patek seneng jajan. Jadi budal kan bersari 6 tahun itu gak pernah bawa sanggul sama wong tuwa. Gak pernah gak seneng jajan sampai dikongkon tuku jajan karo kanca-kanca Sumatera tuku jajan. Nang warung curu warung jero Sumbersari warung Putra. Lah aku ora tau sebo warung gak gone. Wes itu tak sampai nggih jangan. Lagi yang kedua untuk kaum hawa giling-giling wal mar'atu ar-radi anha zaujuha. Kelompok yang kedua yang dijamin masuk surga sama Kanjeng Nabi indikasinya adalah perempuan yang diridhoi oleh suaminya. Jadi ridhone bojo wadon itu yang harus disupri. Yang paling agung untuk dicari adalah ridho dari sang suami. Duduk liyan dah cara sama wingi ngaji apa jenenge ngarani ngaji qaid usul fikih asulan kemarin kan enak dawuh kan ya kan ayu mamra'atin sa'alat zaujaha ayat talaqaha bimin bangine kul ma syamat raihatal jannah sapa wonge wong wadon seorang perempuan yang meminta talak meminta pegang kepada sang suami dengan tanpa ada alasan yang pas min ghairi paksin kan
maka dia tidak akan mencium baunya surga. Padahal baunya surga itu bisa dicium dari surganya, dari cara surga ini nang plompong itu baunya bisa dicium di daerah yang ditempuh dengan jarak perjalanan 500 tahun. Ngambu wangi ini surga ora apa meneh mlebu surga. Itu kalau seorang pelaku sing ngusum nang Indonesia lah gara-gara ya kakek delok sinetron, delok drama Korea bareng itu. Akhirnya perceraian itu dianggap sesuatu sing wajar. Jadi lek mulane arek wedok tamu belas sampean kabeh sing ngaji iki tamu sadurunge sampean rabi karo arek lanang sampean tekoki visi misine sampean piye rabi karo bojo sing lanang. Wis ketika itu memang disepakati bareng, ya wis iku sampean gondole sampai mati ya sampean. Aja sampai sama-sama rabi wis deal-dealan visi misi rumah tangga kita ini. Contohnya ngono kan. Udah di tengah perjalanan enek goncangan, enek cobaan, akhirnya sing wedok gugat sang suami cerai dengan alasan kenapa? Visi rumah tangga kita sudah tidak sama. Itu seperti celok-celok wong wedok ngono jenenge kuwi. Saat itu dhewe lama, itu sama praktekne hati semua. Itu jauh kan Nabi lho. Lek wong wedok sudah ngono kuwi iku bahaya. Sampean gak ngantel ya monggo, ngantel ya alhamdulillah. Dadi dieling-eling kok, dari sadurunge rabi wong lanang karo wedok lek durung duwe status apa enggak ada hubungan apa-apa. Tapi nek wis jadi bojone, iku hak seorang suami itu besar. Gede. Mulane iku tak critakne mak ya, makku ninggal. Kabeh wong sing pas sing bengi ninggal jam 2:30 kuwi kan. Iku wae iso mesti padahal pas wae apa jenenge J sugeng iku ya mak kan ngono kuwi kan. Gak patek seneng macet dan macam-macam sampai bojone bantu lho kok luwes sik ninggale di karo-karo ngramut abang ngramut wong loro abang lek karepane ngono kuwi kan karo mak sabare sak ngono sabare sak ngono akhire ngramut bojo padahal cara dangenangan wong lanang seorang suami itu kemudian loro setruk kayak iso lapo-lapo gak iso nyambut gawe gak enak kok itu seorang perempuan berhak minta tolak saja berhak minta cerai. Tapi nyatanya mak kan juga kan. Ya mungkin orang wis tua ya ngerti aku yang jelas itu kan ya ini nyono enggak dinafkahi lahir batin ngeramut seorang suami sehingga bisa lapor-lapor mungkin dengan sabar dengan niat apa mau ridhoni bojone. Akhirnya ninggal itu wajah beda. Gak padha pas wayahe pas wae gaji. Baru tak cetakne saksi dhewe roh aku dhewe. Oh nggih dadi kanggo mbak-mbak iku tak bolak-balik. Dadi ben gak gelem rabi kuwi gawe piagam perjanjian karo sang suami temen stempel dilaminatin disel nang ngarep omah kate perang dunia kedua itu diwaca bareng saya pacaran sudah yang selanjutnya nomor 3 adalah seorang perempuan yang menyedekahkan maharnya untuk sang suami. Nah, jadi artinya kok enek unen mahar untuk berarti boleh Pak sang suami itu memakan mahar yang berasal dari dirinya sendiri. Enggak apa-apa. Sementing sang istri ridho. Nek gak juga mengenai sang istri itu haknya sang istri. Nek meneh kadang digawe nyambut gawe bareng. Jadi arek wedok kuwi sing apik mahar gak usah larang-larang. Ya dengan standar bahasane iku mahar mitli. Mahar mitli itu satu perempuan dengan perempuan yang lain gak sama. Jadi antara garnis kalau tisa itu mahari beda. Dilihat dari segi nganoe beda ya beda gak padha kalau di pondok nih. Itu jadi namanya mahar niswi. Dan nomor 4 wasyaksu ar-radhi anhu abawahu, seorang yang diridhoi oleh kedua orang tuanya. Gile-gile iki dawuh sing nomor iki dawuh napa jenenge berada di urutan nomor 4. Ya kan? Jadi seorang anak yang diridhoi orang tuanya itu berarti menandakan haknya seorang anak itu kepada orang tua itu lebih ringan daripada haknya seorang istri nemone bojone. Karena seorang istri tadi disebutin nomor 2 mau. Wata ibu minad dzambi, dan seseorang yang bertobat dari dosanya. At-taib minad dzambi kama madan bala, seseorang kullu bani adam khata'un wa kullu khata'in at-tawwabun.
Kabeh menungso itu adalah orang yang penuh dengan kesalahan. Tetapi orang yang penuh kesalahan itu yang paling baik adalah orang yang banyak bertaubat, sing akeh-akeh maca istighfare buat dosa kita yang tidak mungkin kita ketahui, yang gak kroso, akhirnya awet dhewe ben terbebas dari dosa-dosa yang terkadang tidak kroso, kemana sih kroso. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Saya keterangan nih.